No tuaj txog Pham Mwas, tuaj ncig ua si pem Pham Mwas. Tag kis mas rov qab los. Pham Mwas los yeej yog av daj rhuv yam peb zos xwb thiab na. Twb tsis tau tuaj los kuj txhob ntshaw tuaj thiab, Pham Mwas yeej zoo no xwb thiab na. Tej no tej nplooj ntoo daj rhuv na hmoov av nkaus. Ntsis mam coj nej mus saib lawv tshav pob zoo cas. Tuaj na, hnub no na coj nej mus saib lawv lub tshav pob nyob rau hauv Pham Mwas na. Hnub no peev xwm tuaj deb kawg nkaus, coj nej tuaj mus saib lawv lub tshav pob Pham Mwas no. Ces los soj qab saib mus tau seb nws yuav lom zem li cas no na. Nyob puag pem qhov ploj loog pem pom cov neeg dub vog puag pem, txog pem tseem lev qhov rau tod thiab. Mas coj nej mus saib saib zoo cas. Yog txog yus khej, yus ib txwm nyob mas tsis txhawj. Nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab xwb thiab. Tuaj ntsib txiv ntxawm ib tug tub los ib tug dab laug pem no, ces peb peb leeg, peb coj nej mus saib lawv lub tshav pob seb tsis hnov las phoov tej nrov li xyov puas lom zem na. Peb peb leeg no, nkawd mus sab tom no, kuv mus tom no. Npaj siab saib tau na, seb tshav pob Pham Mwas yuav lom zem npaum cas, seb muaj cov hluas nkauj zoo nkauj npaum li cas, hluas nkauj hluas nraug coob npaum cas. Kev tsheb mas tseem phem cuag nkaus li peb cov los yog tseem phem tshaj peb cov thiab. Yog leej twg ho tsis tau tuaj no los npaj siab nyob tom tsev saib tau. Kuv twb tuaj ces kuv mam coj nej tuaj saib. Yog leej twg nkag txog no ces ho pab nias kov like kov share los yog subscribe rau kuv thiab na, thiaj muaj siab coj nej tuaj, muaj siab coj nej tuaj deb kawg nkaus. Txog pem ob tug nyuam yaus puag pem tsob qaum ntoo pem ces mus tom tshav pob. Tsav kawm thiab. Hnub no qhab ntawv tuaj. Kuv kawm mos 5 ho yawg pem koj kawm mos 6. Txog ntawm no ces mus txog tom no lawm na. Leej twg tsis tau tuaj no npaj siab saib, kuv mam coj nej mus saib lawv lub tshav pob zoo npaum cas. Nyob kiag pem qhov ploj kiag lem kiag pem mus kiag txoj sab pem. Paub tias nyob pem tsis nyob tab sis pom neeg mus mus pem tej nyob pem xwb ntag. Peb peb leeg no tuaj mus na, nkawd ua ntej kuv tseem lawv qab. Txog kiag lawv lub tshav pob lawm, lawv lub tshav npas tim no. Ntawm nej pom cov neeg no yog lawv lub tshav npas no. No yog tshav npas. Hnub no mos xom nyob sab tod. Tsua Pham Mwas yog lub dub dub ploj leeg tid. Tsua Pham Mwas lub tawm tawm tim no, tsua Pham Mwas. Ib tsam mam coj nej mus saib seb zoo cas yog peb laib mus txog tid no. Cov no yog lawv cov ncaws npas na ntawm no. Zos Pham Mwas na no. Tsua Pham Mwas nyob tim qhov ploj tim no, tsam mam coj nej mus. Tsis coob kawg thiab, tab sis cas zoo nkaus tsis muaj neeg pom pob li, mam coj nej mus saib kiag seb zoo cas. Kuj tuaj muag dib muag txiv pawg lug pawg lug tej no thiab, tej zaum kuj yuav muaj neeg thiab. Coj nej mus saib na. Tej zaum tsis tau tuaj ho. Coj nej mus saib lawv lub tshav pob na. Tsis hais nyob rau lub zos twg yeej muaj cov niag zoo ib yam no na, yog nej twg xav caij los kuj tuaj caij tau. Ib tug 2000 na, lawv cov caij caij no. Neeg kuj muaj thiab tab sis tsis tshua coob heev. Tseem txog lawv cov hab muag khoom xwb, coj nej mus saib kiag pem lawv tshav pob saib. Twb hais tias yuav tuaj no tab nag hmo aib nkawd tseem ua nram tsev thiab kom nrog nkawd nrad tsis tau tuaj. Kuv yeej hais tias kuv tsis tuaj na tab sis mas lawv tias tsheb lwm ces kom nrog lawv tuaj ces tuaj tab sis tag kis no ces tos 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 txog 9 moo tawm ces lawv hais tias tsheb tsis txaus thiab. Thaj ntawd ces thiaj mam mus pauv aib lub tsheb mam tuaj ne. Kuv lub caij tuaj deb no kub dhau ces tsis caij pauv aib lub. No nej pom hluas nkauj zoo nkauj tab sis mas muaj hluas nraug coob kawg thiab. Tshav pob hauv Noo Hais, tshav pob hauv Pham Moos na. Xyov peb nyuam qhuav tuaj tshiab thiab ces tsis paub xyov lawv lub tshav pob yog lub twg li, tsis pom neeg li. Neeg nyob ua dog dig tej tauv tej tauv los xwb ne. Ces tsis paub xyov lawv lub tshav pob yog lub twg li. Xyov coj nej pais saib puas lawv lub tshav pob los siab ntev saib no mas coj nej mus seb puas pom lawv lub tshav pob xwb los. Tub tsis tuaj na. Hais tias xyoo no lawv cov naj kas pov khoo lawv tsis cav no ntshe tsis lom zem. Hais tias lawv tsis pub cav, leej twg hav nyiaj los hav tab sis muaj teeb meem nyiag kev nyiag. Tuaj txog nrad nej txiv ntxawm hais ntawd. Tsis pom lawv lub tshav pob li as, zoo no xwb. Tej zaum ntshe yog qhov no lawm ntag tab sis mas tej zaum yog zaj no ntag na tab sis tsis muaj neeg li. Muaj lawv cov neeg nyob nram hab xwb. Nws coj nyias tuaj mus nram hab xwb. Tsis pom neeg li. Lub tshav pob tej lub no ntag los tab sis tsis muaj neeg li as, zoo no xwb. Leej twg tsis tau tuaj no los kuj txhob khuv xim thiab, leej twg tuaj los kuj lam tuaj ncig. Tag kis xwb ces ntshe rov qab los tsev na, lam coj nej tuaj saib me ntsis na. Tshav kub li kub tsis pom lawv tshav pob li, ntshe yog qhov ntawd kuv tas kuv tsom tsom nej ntawd. Rov qab los tshwm qhov qub ne, ces ntshe tsis muaj li. Tib co hluas nkauj hluas nraug loj no caij.